qhauv los kuv yeej o tag lawm. Ces npawg Vaj cas muaj thaj kawb tsaig thiab yom. Txav los mus npaj, koj nrog kuv wb mus tos niam lawm yom. Koj txiv, ua cas koj niam tsis kam nrog kuv mus li os? Koj niam, ib pliag no mus ua su. Koj niam, ntev ntev tais npib mam tuaj ib zaug xwb ces ib pliag no koj ua ib qho su, tais npib nrog wb noj ib zaug na. Ua no niam, koj txiv niam twb yog uas wb twb, ua no niam, koj txiv niam twb yog hnub ib vauv wb tsis khoom wb thiaj tsis tuaj koom neb xwb os. Es neb txhob tu siab rau wb na. Yus hais kawm ntxiv. Ua no niam, thov txim qhov hnub ib vauv wb tsis khoom tuaj koom neb, neb txhob, peb twb yog txam nyuam qhuav yuav pov tas xwb os. Tsam ib pliag kuv khiav tuaj no lawm ces nkawd ho cem cem kuv thiab. Koj niam, txhob hais li koj los mas. Koj txiv, yog li koj tsum ntxias niam loj kom niam loj siab muag muab txhua yam los mus ua kuv npe nrog koj saib na. Koj txiv, kuv yuav mus tom tais me li ib hmos, koj puas nrog kuv mus? Tais me, twb yog kuv nyuaj nyuaj siab kuv txhob txwm tuaj saib koj xwb os. Nab pis poj ntawd mas qhab qha cais rau, cia li xav rau nab pis poj ntawd na, o li lub cia kom deb ntsis o thiaj tsis xav. Kav liam me ntxhais. Kuv tseem hloov pa tuav lawm. Kav liam me ntxhais, cia mam li sib tham. Es koj twb tuaj txog nyaj koj nrog kuv pw ib hmos os. Tais me, nyob pem no. Me ntxhais, no kav liam cia peb mam sib tham. Es koj twb tuaj txog ces, ua cas koj pheej ua koj na los? Ua ntawd mas es neb puas tau noj mov na?